Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 21 tarík Epril 2019, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Rohingya woton wapesi ói fare fán, tisra bar baade aró mocuwara goríbo Borma Bangladec. Jammu Kacmirot goijjé Rohingya komiti ókkolor boirók. Rohingya nojuwan ekzon mouka hásil goijjé Kanadar raijjo wozir loi mulakat goríbar. Mongdo Meyutekor rastat faiyé dé main bom sairgúa militari edde Arkan Armir dhaáiyor mazé ek dhaáiyoré ek dhaái lagar ilzam. Sinaye dawa goijjé dé Irrawaddy projector awame mili dibar zu goijjé gunári. Hozata maronor zoriya ekzon moijjé faijja. Hátiyaror bol loi ziyán magito mone hoór, magibar kucíc nogoríbolla dóro gorí hóbordar goijjé Konnal Min Aung Hlaing e. Hóboror tofsil. Bangladecór sáhara loi goi dé manúic ókkol woton wapes óibar Borma edde Bangladec dui decór mazé nomainda ókkole tisra bar boirók gorí baade Bormar rajdán Naypyidaw mazé sair baror boirók aiyédde Me macór 3 taríkot goríbo hoi elan goijjé. Borma loi eibar arammotta boirók goitté Rohingya ókkol woton wapesir mamlar mazé ASEAN ot cámil óibolla Bangladecór raijjo wozir Cék Hasinaye zour di zaibo buli Bangladecór bidec wozir Doktor A K Abdul Momene hoiyé. Bangladecót asé dé Rohingya ókkolor torfótti ítarar mahárum ói giyé goi dé nosoli 144 gúar bútorer cámil Rohingyar nam loi borabori nosoli hók wapes gosí faile ar woton wapesi ói baade hifazoti zamanot fon behód zoruri dé etolla Borma Bangladec zetobar boirók goríbo gorók, Borma azadi baade ei woktot foilla hókumote mani giyé dé Rohingyar nosoli hók wapes mani loile ar hifazoti zamanot nofaite woton wapesi óibar abedon munasib no de yián corot raikké. Indiyar Jammu edde Kacmirot asé dé Rohingya komiti ókkol bekkúne 30 zone boirók uggúa goijjé, zere UNHCR or bagidar NGO ttí Rohingya ókkolore torbiyot cámil Rohingya basibálla yó torbiyot talim diyé. Rohingya 18 bosóror nise ain kanunor mozin nabalek dóra zade miyalafain ókkolore ain kanunor kélaf zai biya cádi de dé inor malumat ókkol cíkaiyé ar zanai diyé. Noiya nosol ókkolore elómdar banaibar sóiyi rasta daháibolla Rohingya lidar ókkolottí hondilla zimma ada gorá foribó dé inor torbiyot diyé. Lidar hodé itarar kélaf maincé tonkid goré dé endilla bála hodé yó táke, in bekkúnore andeká gorí nizor nise asé dé ítara bekkúnore rehebari goríbolla poribaror dilla kéyal raká foré dé in hókumotor kanunor monti nizor sátidar poribar awamor behétorilla bahádurir sáte samna gorá foré dé ítarare hodé rehbar dé yián buzái diyé. Bekkúnore ek sullukot raká foribó ar elómdar ók, beelomi ók, narazire guccá loi juab nodi, thánda demak loi mamlare cántir sáte hál gorá foribó dé endilla gorí ham gorá foribó buli NGO ókkole talim diyé ar cíkketa banaibálla yó kucíc goijjé. Canadian Rohingya Development Initiative, CRDI ttí sáheba Ruma Kanadar hókor himayotgar raijjo wozir Justin Trudeau loi mulakat goríbar mouka hásil goijjé. Sáheba Ruma táke dé cóorot ze woktor raijjo wozir doura goijjé, ei sulat mouka faiyé dé. Sáheba Rumaye raijjo wozirore de fura Kanadar hókumotore Rohingyare himayot gorí musolsol modot goré dé inolla cúkuriya ada goijjé, ainda yó amol goríbo dé yiánor ummid gorí zour diyé. Mongdu edde Meyu Tekor rastar mazé gañrai aijjé dé maimon sairgúa furai baade militari edde Arkan Armir mazé ek dháiyoré ek dhái hosúri thorar. Rasta yíanot gañrai raikké dé rimot kontrol maimon sairgúa fai awam hótara no fan militari torfottí furai ene saf gorí fillé zin Arkan Armir torfottí gañraiyé dé buli militarir difa morkozottí hóbor nelaiyé. Arkan Armittí endilla maim bom boá gorá de nái, e elakar mazé Arkan Armiyó nái, hárkoto nái, militariye nize boá gorái, nize furaiyé dé buli Arkan Armir torfottí hotá hoiyá Khaing Thukha ye DNG midiyare hoiyé. Maim bom furaiyé dé ere militariye nize gañraiyé dé faijja ókkolor torfottí hoi faijje. Maim bom tinnúa furai baade faijja ókkole hoi faijje dé yíano hoiyé. Maim bom iín Fattor Killar edde Cokdor garir rasta ókkolot Arkan Armiye gañraiyé dé maim bom loi ek dilla buli militarir hóbori morkozottí Brigadier General Zaw Min Tun ye hoi Arkan Armir uzu icára gorí hosúri thoraiyé. Arkan Armiye garir rasta ókkolot 2019 Januarittí cúru gorí aijja foijjonto 12 motta maim bom boá goráiye, inti 30 nouwa maim bom militarir torfottí tuli borbad gorí felaiyé buli yó hoiyé. Yían óiye dé DNG riport. Sinaye zeéngorí fare eéngorí Irrawaddy project loiboye loibo hoi kucíc gorédde yían nakam banaibólla Irrawaddy projector kilaf awame awaz tuli baade dháñr dháñr ókkol, tojrubakar ókkol, kuduroti mahól samaloiya ókkol, filmi adakar ókkol, goóiya ókkol, lekóiya ókkol ar cúk sinta goróiya ókkole boirok uggúa gorí solla goijjé. Sikiuriti Kaunsilot Bormar himayot goríbar bodola Irrawaddy project hásil goríbolla mojbur gorá zadde yían awame honó surotot óito nodibó buli dawa goijjé. Zodi Irrawaddy project wapes nodile gunári diya foribó dé yíano Sinar komoniye dawa gorí raikké, zehón Bormar fura awamor torfottí ekzon 1 dholar hísafe 14-15 motta zama goillé Sinare fuñzi Irrawaddy basaibólla boirokot faisala goijjé. Irrawaddyre Sinar hátot bandá diyé fán óiye, bandá di tuangor óiye dé ek dhái fuñza fori giyé goi dé awamor matát buli hodúne narazi dahái hoiyé. Butidongor Nurongtong farar bútore militarir torfottí maijjé hoddé dhoóñr hátiyaror gulá furi Mog ekzon moijjé. Nurongtong farat maredde ya dáigoi nofaredde buzuruk fañs zon edde Cícca Mura farar ekzonore sehétor hédmotgar ókkole basai nigge goi de asé. Militariye maijjé de ere Cícca Murar farar thóoror kiyongor mazé yó loncar foijjé, zere Arkan Armiye asé hoi lonca maijjé buli hoiyé. Gór o hodún tobá óiye de hóbor neillé. Arkanot ódde inor babote hóbor loibálla yó mana gorí rakí manúic marar hocá hála banai félaiyé buli Amerikattí gucilíye vidiyo hóboror duara hoiyé. Hátiyari Wa Koumi Dháiye cántir 30 bosóijja din banaiyé dé ere tokrir gorí Wa elakare rijinal tokka banai dibálla mutaliba goijjé. Edin Wa ókkole hátiyar ókkol daháiye ar ítarar takot ó daháiye. Edin Bormar hókumotore Wa elaka rijiyon stet mani loibálla dawa goijjé. Endilla laráit takot banai monor zok mozin magibar kucíc nogoríbálla ar hátiyar dóri siyasot banon, hátiyar edde maincór takot banon, elaka toiyar goron, endilla goillé hár torika loi oñsi zaibo buli militari kolonel Min Aung Hlaing e dóra gorí hóbordari goijjé. Decóre zodi basaito mone hoilé kanuni hátiyari dái óiye dé militarit golibálla yó rai diyé. Arkan News ore towajjo di tiyan diyó de yíanolla cúkuriya.